أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن الدنيا إلى زوال, баккъала дуьне дӀадер долуш ду хьуна. Дуьне дӀадалале хьалха хьан дахар вуно сихонца чекхдер ду хьуна. وأحثكم على تقوى الله والتقوى. Цундела, бусалба вежарий, вай сутара хила деза АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь. Делах кхерар хӀун ду? Маттаца со Делах кхоьруш ву бахар дац-кх. Маттаца со бусалба ву бахар дац, цул тӀаьхьа хьоьгара хьан йолу цхьа а Дела реза веш хила йолуш Ӏамал-Ӏибадат доцуш. Маттаца со Делах кхоьруш, со бусалба стаг ву бахар дац, хьан вижина къен елла хила йолуш йолу хӀума санна, хьан вижина хьара Ӏуьйранна АллахӀ Дала хьайга кхойкхучу хенахь, вуй шега гечдар доьхуш цхьа а? Вуй шега тоба деш цхьа а вуй те? Дуьне-эхарт ялсамане йоьхуш цхьа а вуй те бохуш, АллахӀ Дала хьайга кхойкхучу хенахь хьан вижина Ӏаш вара, хьан бусалба вац хьуна, хьан ийман дайна ду хьуна, хьайн дегӀан хьесап дойла ахьа. Делах кхерар хӀун ду, ай бусалба вежарий? هو أداء الواجبات، هي أداء الواجبات واجتناب المحرمات. АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу белхаш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш, уьш кхочушдарий, оцу АллахӀ Дала хьарам дина дихкина хила долуш долу хӀумаш, уьш Ӏаддитар ду-кх. فلا يكون العبد من المتقين ما دام يترك شيئا مما افترضه الله عليه. И Делах кхоьрушехь хир ма вац хьуна, нагахь санна АллахӀ Дала шена тӀедиллина хила долуш долу фардаш уьш дуьззина кхочушдеш и вацахь. ولا يكون العبد من المتقين ما دام يقترف شيئا مما حرمه الله عليه. И Делах кхоьрушехь вац хьуна, нагахь санна АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу хӀума цхьаъ хилла цуьнгахь далахь, Делах кхоьруш волчарах ма вац иза.